Government every day. You see, I obey the government every day. The question is when the government will obey me. I obey the government every day. I obey. Because I don't want no war and no constant deception, no lies in the media, we're no children anymore. Because I don't want no war and no constant deception, no lies in the media, we're no children anymore. Because I don't want no war and no constant 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.